Oh, game 1 ta, game 1. Sa tuang undercard bakbakan. Di ata karon sa Sitio Bulho, Barangay San Jose, Cebu City. Team Bulho versus Team Banilad. Sa Team Bulho, Cons J, Itsoy, Cholo. Team Banilad, Jonre, Tyron, Tisoy. Game 1, bakbaka na. Ang mo champion ani 2-5, ang sikan 1-5. Chulo. Na naman na Tisoy na Serve Tisoy. Soy. Ayay. Kingay. Unsa naman to soy? Kasod. Wa day kasod. Serve Itchay. Ayay, lugapak Jonre oy. Tara. Konse. Anang ano man to? Ay nakakuha. Yo. Uno man. Gabas-bahas Tisoy oy. 1-3 ang score. Shout out ko sa Kyle Sportswear, Articno Marketing, shout out ni Engineer Bobby Limutan, Jorkes Construction Supply, shout out. Og shout out kong Alvin Buntilaw, vlogger. Inside. 2-3 ang score. Busteting Inok Pagubo, shout out boss. Philip Taburada, shout out. Og ni Konsehal Ramil Argente, shout out. Balibulistang Lispo, shout out. Pabilimutan. Alex Carlo Ibarita, shout out. Shout out sa Allah, wana, tara. Out yun. Serve, Jonre. Virgin Ray. Agoy, Chulo, toklo. kuha pang chulo, wana, tinukluay na. Cons J, Konsin. ayay, Cons J again. Side na ba? Virgin Ray. Cons J, hala, grabiha Cons J, oy. Agoy, traveling. Di na mada. Inalakawan. Serve, Cons J. 2-3 ang score. Serve. Cons J. Arnoco. Tisoy, pokot mansoy. O, Tisoy. Igualis 3 ang score. Tres iguales. Dari klase sa bulo ba? Klase sa ba titik? Champion. Serve. Di na makuha. Chairman. La, Tisoy. Tyron, Cons J. Agoy, nga ano man to soy. Out ni Tisoy. 4-3. Labaw na. 4-3 na ang score. In favor of Team Bulho. Serve Cons J. Serve. Cons J. Gwe. Cons J. Ayay. Kawang pa Cons J. Tisoy, overhead. Overhead si Cholo. Di na madaoy. Na Chulo. Tirahan mong Tisoy. May pagkatirang Tisoy. 3-4 ang score. Serve Tyron. Serve. Tyron. Tisoy. Tisoy. Itsoy. Tisoy again. Wana. Ayay. Kuha pa Tyron. Tara, Konje. Ayay, gi-counter oy. Kuha pang Konje. Tuara, gi-breaking. Itsoy. Ayay. Itsoy, wana, nakatuklo. Tara, kuha pa, Konje. Cons J. Ayay, wana, hindi kuha. Tawa ni Side out. Serve Chulo. Cholo. May puntos. 5 na. 5-3. 5-3. Para bali na ang Team Bulho. Team Bulho. Serve Chulo. Serve Cholo. Cholo again. Hala! Tara, Konje. Ayay. Side out. Wa pa mo bali. Konje, hala! Overhead oy. Out man Cons. Pila na? 4-5. Serve Tisoy. Serve Tisoy. Cons J.
Tisoy, ala Itsoy, kamang-kamang Itsoy oy. Kuha si 5 iguales. Katawa. Pareha sila para balik, kinsa kahay mo balik. Serve Tisoy. Ayay, kamang-kamang Tyron bay. Tyron side out. Namata. Side out. Serve Itsoy. Serve. Ichoy. Sagak. Ah, Nabugasak. wala. Tara. Kuha pa. Mana? Tyron. Ayay, may pagkabutang side out. Side out. Walis Serve. mo, ana. Wana. Taligsik sad. Ayay, side out. Sa naman yung uwana, ay sungog-sungog ba ni? Sungog ba yung uwana ni? Ay, balik-balik. Bakbakan na. Ren or shine eh. Wala na, sold pa. Ana, City na. City 5 ang score. City. Ren or shine eh, ha. Pasilong serve. Ala, cholo. Tara, Kunji. Cholo. Kunji again. Ayay! Wana. Kana. Toklo. Ayay! Soy. Cholo. Wana side yo di na mada. Side out pa, side out. Pila 5 5 City. 5 City. Serve Cholo. Serve Kunji. Bronze J. Ano ko? Sagang Tyron. Tuara, Sagang hagtos. Bisoy. Wana. Look. Kuha pa. Si Ayay! Choy. Tara, kuha pa. Panay. Ada di na madachoy. Wow. Side out. Purmahing itches doon. Waman niya. John Ray. Ge. Ukot, side out. Oko din. Serve. Cholo. Cholo. Kisoy. Ayay! Kisoy. Kunji, wana, gi-breaking. Kisoy. Kunji again. Kunsi kuya awal kunsi walay diti. Saan man to, Kuns? Overhead. Titsoy, out Cholo. Score. City Guales. 7-all. Guales City. Serve Cholo. Herb Cholo. Kuha Tisoy. Kunji, kuha pa. Away. Serve Itchoy. Sir Choy. Tagan Choy. Choy. La, Cholo. Tara, kuha pa Kunji. Ala, grabe Choloy. Kuha pa. Itchoy, sakwat. Wala pa ganito Out kanya. yun, 8 City. 8-7. John Ray. 8-7, serve Itchoy. Sir si Choy. Kuha ala. Ala, inside man Choy. Wala kuha stira. Tyron. Kunji. Ala, sige. Jay. Kuha pa. Jay. Ala, to agsik. 8 iguales. Ano naman yung Choy noon? 8 iguales. 9-8 na, 9-8. Serve. Ah, grabe Kunji oy. Chulo, wana, nakaback up. Tora. Ayay, Itchoy. Grabe Itchoy oy. Tyron. Side out. Side out. 8-9. Serve, Kunji. Serve. Gonsi. Tara, ala Cholo. Ayay. Kunji, kuha pa. Cholo. Tisoy. Ge. Gonsi. John Ray. Ala, Itchoy. Alagi. Out man Choy. Itso. John Ray. Ayay. Ge. Wa na di na mapunit. Wow. Jis 8. Dua Jesus. 10-8. Serve. Junre. Ala Cholo. Tara. Kuns. Gonsi. Hala. Unsa naman to Kuns? Serve Cholo. Serve Cholo. Kunji. Bunal. Cholo. Agkuy. La Itchoy lauma oy. Choy. Ayay, kuha kang Cholo, naning kamot. Ayay, di na mada. Side out. Daw bang Unsi na.
For the win na ang Team Banilad. 11-8. Serve Tisoy. Serve Soy. Coach J, kuha pa. Tora. Ayay. Agoy to agsik. Wa pa magdaog. Back to the ball game sa game 1. Tumba na nga kaipan ni Busagak. Ha? Ah, 9 na, 9-11. Serve Itsoy. okay, siguro ha, pakyaw man kani. Aw, ana gyud na padong. Tora. Coach J. Kuha pa man si. Ayay, Cholo, Lauma, Tisoy, Tisoy. Itsoy, ayay, Tisoy. Coach J, breaking. Agoy, di mapunit bulang Sulok-sulok. Tisoy. Pagkabugoy ng Tisoy. Side out. Side out para daw. 11-9 for the win ang Team Banilad. For the wins. For the win na. Tyron. Tyron, Cholo, Tisoy. out yun, wa pa magdaog. Hala, kadelikado ane. 9-11. Para daw. Serve Coach J. Noibi dire. Serve Coach J. Wana. Agit na. Bunal. Tira. Tora, Coach J, breaking. Cholo, Lauma. Cholo. Tora, ayay, side out. Kuha na nakuha side out. Oh, daog na, daog. Ang nidaog sa game 1, Team Banilad. John Ray, Tyron, og Tisoy.